Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos deboshon di awe mainta ta E Mihó Konsehero Finansiero. I e Palabra di Dios ta wòrdu hañá den e buki di Proverbio kapítulo bintidos versíkulo shete. E riku ta manda riba e pobernan, i e fiadó ta bira esklabu di esun ku ta fi'é. Dios ta interesá den nos finansasnan. Dios tin interes den e forma ku nos ta usa nos sèn. No ta importá e tiki ku nos tin, semper ta importante pa pone algu un banda pa den momentunan di emergensia. Dios ke pa nos biba komo si fuera ta awe ta nos último dia di bida. Pero na e mesun momentu Dios ke pa nos por plania bon pa nos futuro, pa nos por traha dam i warda awa. Anto einan ta e momentu pa bo konsultá bo mihó konsehero finansiero. Dios ke pa nos por ta liber di debe. Dios ke pa nos por hasi bon invershonnan. Dios ke pa nos por ta generoso ku otronan. I tambe Dios ke pa nos debolbé nos diesmo i nos ofrenda pa sostené e kousa di Dios. Hopi biaha ta nos propio mal maneho di sèn ta hinka nos den un krísis grandi. Pero Dios no ta tira nada na nos kara. Dios no ta bisa bo ku ta bo mes a hinka bo kurpa den problema. Kore bai serka Hesus aworaki mes. E ta bo mihó konsehero finansiero. E ta bisa bo awe, No debe ningun hende nada, sino solamente pa stima otro. E ta sigui bisa bo, Laga bo karakter ta liber di amor pa plaka i sea kontentu ku loke bo tin, pasobra el a bisa, Nunka lo mi no bandoná bo i nunka lo mi no laga bo desampará. I e no ke pa bo lubidá esaki, E riku ta manda riba e pobernan, i e fiadó ta bira esklabu di esun ku ta fi'é. I por último, Dios ta laga un promesa masha bunita pa bo, pasobra Señor bo Dios lo bendishoná bo manera El a primintí bo, i abo lo fia na hopi nashon, ma abo sí lo no pidi fiansa, i lo bo goberná riba hopi nashon, ma nan lo no goberná riba bo. Amigu, amiga, nunka Dios lo bandoná bo. El a primintí ku si bo ta fiel, e ta fiel na bo. Laga nos resa. Tata danki pa tur e konsehonan ku bo a duna nos awe. Yuda nos pa nos por usa nos finansasnan bon i rekonosé ku ta abo ta nos mihó konsehero finansiero. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.